Halleluiah. Tala maih po veuvau pen nuam lo lua mahmah ahih manin ah, tua hangin ah kei le kei na koihsa uh maw, na koihsa uh mun a zang nuam lo hi lo maw. Biakinn sung pen nopci lua mahmah, khangno zong tam mahmah, zong na mel uh hoih thei mahmah, khami mahmah, nuamsa mahmah, napi in ah a kisam kiukiau khat pen kei ciaciate a ding na bawl kha lo kiukiau na hih ciang a maw, kei ciacia a ding na bawl kha lo kiukiau na hih ciang a, den a kitehteh. Ka koi ciang a pha tam maw ci. Teci pang khat khit khat a pai ciang ka tal ah a maih po thapai le kilawm e. Ai cia siapa kiangah hua kiukiau a kizang thei dia cia a ngen kai ve. Amen. Tuni in ah Topa in ah hun pha hong pia in ah, cidamna hong pia in ah, maitaina hong pia in ah, teci panna le Pasian min phatna tampi tak ka zak tak ciangin ah tha ka ngah mahmah a, na pawlpi uh in ah cidam hi cih ka muh tak ciangin ah Topa min ka phat masa hi. Tuni in ah hong pai mimal khat kim ciat i biak Pasian in kha cidamna, taksa damnate hong buaksuk ta hen. Nukhawm ahi zongin ah, siapa ahi zongin ah, khaiboih ahi zongin ah, nungakna hong cawniasakte tungah zong lungdam mahmah hi. A diakdiakin ah khaiboih le siapa bang pen ci le sa in ah ci leng ka nu lam maw, Teizang khua khat Suangzang khua hi in ah, Nukhawm i gen mah bangin ah Nukhawmte tawh hi leuleu le pen Pa Zam pen ka pa tawh na sem khawm, hun khat lai in ah Tedim ah myone ah ulian sem khawmte uh hi in ah, amau gel in ah leitungah sawtpi hong nuntakpih lo ahih hangin ah, a zi a ta a tute hih bangin ah hong koih cih ka muh tak ciangin ah, Nukhawm i teci pan hun le Pasian min phat hun in ah zong ka khitui ka kham zo kei a, ahi zongin ah tuni in ah a kap dihdih dingin hong pai hi het lo ka hih manin ah, hihte pen Topa hoihna hi ci-in ah Topa min ka phatna ahi zaw a, Topa in hihte khempeuh minthanna in tang zaw ta hen. Tuni in ah ei teng i kimuh theihna in ah Topa hoihna bek hi cih a masa pen in ah kong pulak nuam a, tua mah bangin ah tuni in ah naupangte ka muh tak ciangin ah home cell ahi ta leh, zani in ah nupi hun ahi ta leh, tuni hi ta leh, naupangte in ah lawp taka, dai taka Lai Siangtho sim a Pasian min phat cih pen innsung nuntak zia tampi tak hong lak ahihnate mu ka hih manin ah, tuni a kipan ahih kei leh a beisa na kalsuannate khempeuh ahi zongin ah mailam ah thadah het lo in ah tate thupha a pia zo den ding le a makaih zo den dingin ah zong pawlpi siate hi ta leh, upate, nupi makaite ahi a, innkuan bangkua sungah nupi papi khempeuh i biak Pasian in ah Topa tungah ki-ap zawhna thuphate hong piasuk ta hen. Pa Sau in ah zan hal zingsang hong hawh in ah bang gen hiam cih leh, na min bel kong zaza in ah a mi hong mu ngei nai keng, ahi zongin ah YouTube ah kong mu thei zel ci. A ciah khit tak ciang a thugente ka ngaihsut ciangah ama hong hawhna pen patauhna khat hong hawh hi leh kilawm ahi ve. Maw, patauhna kiukiau khat hong hawh leh kilawm. Bang hiam cih leh, Tedim pau mah in nong gen thei dia, ka biakinn va bel ei Sihzang pau bel kitamtel mel lo hi ve. Maw, ei Sihzang pau bel kitamtel mel lo hi ve, Tedim pau mah in nong gen thei dia ci tua pen ka lungsim khat a bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, ka sanggampan hong patauhpih mahmah ahi ve maw cih khat ka lungsim khat ah ngaihsun in ah tuni in ah zong sit tak mah in ah Tedim pau in ah hong pau khen ning in ah. Amen. Na vekpi uh a tel theih ding mah in ah bongsak a hong zang ning in ah. Amen. Sihzang pau ahi zongin ah, Teizang pau ahi zongin ah, zang kha het lo in ah, ahi zongin ah hih tengah tua kammalte zong tel lo zah dong dingin bel om kei uh cin, a vekpi in ah yin ni mahmah uh cin ah, Pidawta pau bang tektek pen bel kihelh mang gawp in, kei bang zong Pidawta pau a siam mahmah kai ve. Maw, amau Teizang pau tawmtawm, Sihzang pau tawmtawm, Tedim pau, Khuano pau khawng kihelh gawp e, Pidawta pen tungmun lua kaih ciang maw. In ah tuni in ah i gen thute khempeuh pen Kha Siangtho hong lamlahna tawh a kigen thute ahih nadingin ah ka ki-apna ahih manin note tungah zong i biak Pasian in Kha Siangtho in hong lawng ngiat in ah tuni in ah i hun zatna pen guaksuak het lo ding hi cih pen upna le muanna nei ka hih manin ah i hun sung khempeuh ka siangtho in hong ompih ngiat ta hen. I vekpi in khatvei dingto photphot dih ni. I vekpi in khatvei dingto photphot ni in ah, i khut tegel a tungah zanto in ah, i khepek dawn bek tawh hong ding unla, deihtakin hong kizalto unla, pheizal ding hi lo, tungzal ding. Amen. Tungzal ding, khedawn bek tawh ding ding, khedawn bek tawh ding ding, a dawn ah na khut tegel uh zanto ding. A tungah bang hiam khat, bat nop khat a nei dan khat in ah tung etto unla, a tunglam ngato unla, delto unla, na pumpi uh kizanto in ah, deihtakin a kizanto leucin na pumpi tung bua noptuamna khat teitei hong om ding ahih manin ah, khatvei na khetul uh khesuk kik in ah, khatvei hong kizan kik leuleu unla, tua khit tak ciangin ah hong tusuk vo le. Bang hiam cih leh i tut sawt ta ih ciangah i lusuk khak loh nading le tu zingsang maw, home cell khawnga i gen, zani khawnga i gengente a zakha lo pawlkhat om ding hih cianga maw, tawmcik khat a cawsawhna a nei pak hi a ngei. Lungdam mahmah ei. Ina ei teng hih tengah hih bangin ah i kimuh theihna ina ka tunna na ka genzel thu khat bang om hiam cih leh, 2005 kum June kha ina ka pan ong nusia ina, tua ong nusiat ma kum nih lai ina ahi a le ka pan a pen gilna, nai 24 sung hi mai ama gilnat pen gilna hi denden. Zato ah zong kilak ina a hiang ama natna pen tamadawten zong thei zo lo. 2004 kum tak ciangin ah hernia hi ci, gilzang kia natna hi ci ina operation ong bawlsak. Tua hun laitakin ah kei pen Shan gamah kum 2003 ah Shan gamah gammial phu ina pai ina, 2004 pan 2010 Mimiu ah Lai Siangtho sangah Lai Siangtho hilhna tawh hunbit Pasian na sem ina, 2011 pan ina tu ciang dong Tedim ah ka pianna khua ah pawlpi kem church pastor le Upper Myanmar Health and Education Trainer ina ding ina ka hih theih zah ina hunbit ina Pasian a ding ina a kipia hing cih pen ong meihset nuam masa ing. Tua Shan gam ka tunna pan ina Christian a kici limlim kideih lo ahih man ina bangbang bangbang ina amau tungah huhna pia ding hi phial taleng zong ong deih lo banah a tawpna na tate uh la sasak thei ding, la lai simsak thei ding dinmun in ong koihsak ding sum ngen kilkel loin naupangte ong pattahsak nung i cih hangin ah deih lo hi khin photphot ai ci amau kiang nasep theih nading om lo. Tua tak ciangin ah thu ngen in ah ka thungetna panin ah Topa in ah hih mun ah nang in ah khamangthang man dingin ah hun hong kipia lo ahih manin ah hih mun panin ah naupang a pilvang ding thum le li la inla, pattah inla, tuate min suangin mi tungah huhna na ngen kei dinga, amau tungah pilna a dimin a om khit ciangin ah nang tangin ah a gam a nasem mite ahi ding hi cih pen Kha Siangtho hopihna ngiat ngah ka hih manin ah tua mun panin ah numei nih pasal nih la in ah Tin U Lwin in ah lai hilh in ah a neucik panin ah pattah in ah tan guk awn khit ciangin ah Myaungmya sangah koihsuk in ah a nu dinmun ah ka om a, tua ni pan kum 2003 pan kipan in ah tuni ciang dong mah nu cih mah in hong sam uh a, tua mun ah a u tegel in ah tu in ah sang man khin in ah a neu tegel cian lai in ah tua mun santak ah a sawt lo in ah tuma kum sawm le bangzah hiam khat lai a Pasian in ah nasia taka hong hopih a tavuan hong piak pen a kikal lakah khitui luanna, khukzatna, maimialna, haksatna thuakna tampi tak om hi mah ta se leh tua teng khempeuh panin ah hong kantanpih in ah tuni in ah ka ta teng in ah sang man dekdek nih in man khin, a naute sang sum ding zong hong huh thei ta, a naute gel in ah zong a neu penpen first year hi ta in ah a nihna nih a kah lai lakah a uzaw ahi a leh tukum in ah final hi ta ahih manin ah tua kikal a haksatna khempeuh le mailam ah hong kalsuanpih lai ding Pasian, kei neih Pasian pen tuni in ah no neih Pasian ahih manin ah, tua leivui lak panin ah hong lamto, ka haksatna panin ah hong domsang, sum le pai kisapna panin ah hong sikden, khitui luanna panin ah ka khitui hong nulsak, ka khukzatna panin ah hong domto den, mi in ah hong siksik zongin ah a na nawn lo dingin ah vunsa hong pia Pasian, tua pen tuni kei neih Pasian in no neih Pasian ahih manin ah, i haksatnate khempeuh Topa tungah na suan in ah hi lehang, Topa in ah zawhlah nei lo hi ci-in ah ka nasepna tungtawnin ah note mai-ah teci kong pang nuam a, tuni in ah lungkiatna hong pia thei dawimangpa hi a, tuate khempeuh pen i gualzawhna in Topa tungah ahih manin ah, i lungsim za a za Topa pia peuh lehang, Topa in seplah nei lo ahih manin ah, tuni in ah i biak Pasian muangkhial kei ni. Tuni in ah i biak Pasian, a nungta Pasian i neihna hangin ah mite mai-ah angtang in ah i kipakna Pasian hi den ta hen. Tuni in ah na lungkhamnate khempeuh Topa in hong thei ahih manin ah, ama adingin a gen tham het lo ahih manin ah, tuni in ah i vaite khempeuh Topa tungah i ap tak ciangin ah, gualzawhna le ama mai le thu um lote mai-ah Khristian taktak i hihna kilang pan ahih manin ah, tuni in ah i vai nengno cik buainate lal hangin ah Topa a nusia het lo dingin ah mimal khat kimciat Topa in thupha hong pia hen. Tua hi in ah, 2004 kum tak ciang ka pa in bang hong gen hiam cih leh, a khuan hong ngen inla operation bawl ding a cih tak ciang kei zong khuan kingen in ah ka pianna Tedim ah ka ciahto a, tua mun santakah operation bawl pen siavuante in hernia hi ci-a khuaikhan a lutsak hi napi in nai 4 sung bang om in a natna mal khat zong mu lo hi. Tua mun santakah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, nai 4 bang pha khin pusuak thei lo cih pen a natna a mu takpi mah maw bang maw, lungkhamna khat hong piang in ah, hong pusuah tak ciangin ah, gilzang kia zong hi lo in ah, bangmah a gil sungah natna kimu lo hi a cih ciang, ka lungsim ah kei i khansa cet pen, kei i feeling pen a tuampi khat hong om leuleu in ah, Topa, hih ka pa i pumpi nangma bitphuah, guh le tang pai le dah a mu, hih mipil misiamte zong nangma piak hi lo hiam? Bang hangin a natna om lo pipi at thei, bang hang at khin a mu lo thei, bang hangin a hih zahta in gentheihna thuak hiam cih pen nasiatakin ah Pasian pen ka sengkhawn a, tua nizan khempeuh Topa tungah ka sengkhawn a khat ahi hi. A tomin a gen ni. 2005 hong sih ma deuh tak ciangin ah cancer natna ahih lam hong kithei pan. Tua pen stage 4 tung khin ahih manin ah, tua stage 4 tung khin pen ama i primary cancer pen bel sin cancer hi in ah, secondary pen a tuap hong hi in ah, siavuante in bang gen hiam cih leh, zu dawn hiam za tep hiam ci ve. Cikmah hun in ah ka pa pen a tangval a kipan zu dawn ngei lo, za tep ngei lo, khangno makai a neu tunga kipan Pasian a dinga kipia vilvel khat pen bang hang sin keu thei? Ei theihna cianga zu dawn za tepte bekin sin keu. Ka pa'n cikmah hun in ah a tangval a kipan a zong a khoih ngei loh thu hi ka cih tak ciangin ah, tua ahi a leh paracetamol pen hih kaihkhe piauhsi pen tampi tak nekna nei hiam cih dotna khat hong pia leuleu ahi ve. Tua hun tak ciangin ah bang gen ka hiam cih leh, ne lua hi, kum 2 sung bang ne hi. Bang hang hiam cih leh a gil na denden, na denden, gil kial la le na, gil vah le la a gil na, tua pen a hang thei lo. Tamadawte na lengin ah zong hih natdamna paracetamol pen pia den ahih manin ah a nat simin tua ne hi. Siavuante tungah ka gen tak ciang, tua hangin ah a sin keu in ah, ama gil natnat pen a sin cancer hang hi in ah, a sin a keu tak ciangin ah a tuap a lawh hi cih hong gen nizan lian pen bang gen hiam cih leh, tua mipilte i mitmuhna tawh ahi a leh ni 45 kan nungta nawn lo ding hi. Ahi zongin ah na biak uh Pasian tungah thu ngenin hi leucin, Pasian phalna a om a leh bang tanvei nungta ding cih ken gen thei lo hing cih pen siavuanpa kammal panin ah hong paikhia hi in ah, kei zong Khristian khat hing hong ci hi. Ka pa cancer ahih lam pen a sih dong ko gen lo. Ni 45 a cih dan mah, ni 30 a cin lian ciangin ah a tomin gen ni hong si. Tua hun tak ciangin ah Pasian kiangah ka nget thu in ah, den in ah ka gen. Bang hangin ah mihingte pumpi mahmah zong nong bitphuah hi napi in ah, bang hangin ah natna kimu lo, bang hangin ah bawlzawh loh ding dinmun ciangin ah kithei pan sese hiam cih tua dotna ka neih tak ciangin ah, leitung piancilin na neu tung panin ah born Christian hi lo na hiam? Na neu tung panin ah na Lai Siangtho sim pen banga na man ding hiam? Lai Siangtho sang bang mun panin ah ong a, bang tanvei sang kah khin na hi hiam? Na sin bek tawh man a, na zui kha hiam? Hih Piancil Lai Siangtho sungah Pasian i leitung piansakna khatvei lungngai kik in ci-in ah, tua munah Pasian in kei tungah tavuan lianpi khat hong pia hi. Tua in ah bang hiam cih leh, Pasian in ni guk sungah nate bawl in ah, ni sagih ni-in tawlnga in siangthosak in ah thupha pia hi. Tua leh ni masa ni-in ah van kumpi bawl hi a cihna munah mihing bawl in ah hi leh mihing in bang ne ding a, tua ni-in ah Pasian in ah step by step in ah aman bawl a, leitung na teng a bawl a man khit dikdek, ni guk ni pan, ni guk ni tak ciangin ah mihing a bawl panna a hang in ah mihing a piansak phetin a nek a dawn ding om ding ci a gelna hi. Tua na phawk kha hiam? Topa hong piak an nek tui dawnte na dawn kha hiam? Korin Lai Siangtho sungah na nekna na dawnna tawh Pasian min thangsak hi in ci hi. Na nek na dawnna uh tawh Pasian min a thang hiam? Paunak Lai Siangtho sungah maitaina tawh cidamna la un ci hi. Na mai uh a tai hiam? Khristiante na zuih thu thupi mahmah napin na nuntakpih loh uh tak ciangin ah sunin zanin maigumin om den om denin tua na maigumna hangin ah natna tampi note tungah a tung ahih lam na thei uh hiam? Tua teng pen Pasian kammal ahih manin ah tua teng damtakin a sun le zanin ah lungngai-in ka hih tak ciangin ah bang phawk kha ka hiam cih leh, eiten a thu bek a thei. Kei mahmah in ah mihingte mawhna, ahih kei leh kei lungsim tawh kituak lo khat, tu mahmah in ah zong upapa tawh tukhawm a, ahi zongin ah a beisa bang hiam khat kei lungsim khat tawh a kituak lo kiho khak khelhna khat nei kha in ahi leng, lungsimna, mi mawhna maisak zo lo, i lutangna, ei le ei i kha kihen, i taksa kihen, tua in bang natna hong piangsak hiam cih leh, khuak natna le lungtang natna, gilpi natna hong piangsak hi nate, eiten thuktaka ngaihsun zo lo ahih manin ah, hihte hangin ah nat loh nadingpi panin ah i natna, Topa tungah i kingak zawh lohna hangin ah i natna tampi tak pen leitungah om kha hi. Pasian in hong piak mehteh mehgahte ne lo in ah ei i gawl i duhna bekbek i ngaihsut tak ciangin ah natna tampi piang hi cih pen ka pa in ah a nuntakna a bei ngiungeu tak ciangin ah Topa hopihna ka ngah pan hi. Tua ahih manin ah tua hun laitakin ah ka thunget in ah, Topa, hih thu tawh kisai pen zungthuk takin ah ka kan theih nading sangkah kik theihna thupha hong pia in cih pen 2005 kum panin ah ka nget pen 2008 ciangin ah Topa in ah hih natural tawh kisai sin kik theihna hong pia in ah, ka man khit, Kawlgam ka tun khit tak ciangin ah nasia takin ah bata pian kik in ah, khui suah in ah, laibu suah in ah, tua mun santak ah bang om hiam cih leh, Topa in ah na mipihte kiangah na gen dingin ah tavuan na nei hi cih pen kei tungah nasia takin ah tavuan hong piak hi a. Ahi zongin ah den in ah ka tate ka pattah ding hun in ah hih tagahte ka kem hi cihna tawh sumzonna in na nei kei ding a, a cih mah bangin ah hih thu le la tawh no kiang ahi zongin ah, koikoi ahi zongin ah, ka pa'n a luang a bei khit tak ciangin ah hih ei i nuntakna, i lifestyle hangin ah i khelhna tampi tak om cih pen mipihte omna khempeuh, gam khempeuh ah hong puak in ah, tu laitakin ah hih USA gam pen khatvei kong tunna ahih zenzen hangin ah kum khat in ah mun li mun nga ka tung den a, tua mun santak ah ka gen bulpi le ultung tak ah ka gen zong hih thu mah ahi a. Tua mun santak ah bang gen lai ka hiam cih leh, khui ahi a leh pawlpi khat ah khui khat pia in ah a free in ah pawlpi bup a, siapa tungtawn maw, upate tungtawn maw, khangnote tungtawn maw, hawm dingin ka piak mah bangin ah tuni in ah zong tua khui pen Cinpi kiangah om a, ama thusiamna tawh a free in ah ku in ah hong hawm nop a leh ama thu, siapa Ap in ah hong hawm nop a leh ama thu, zuak sum hi lo hi, Topa'n zuak ding kilkel in ah hong piak hi lo in ah, tua khit tak ciang ka thoh laibu in ah zong mihingte'n tampi takte'n bang hiam cih leh, hih laibu hoih ta leh hoih ta kei leh, hih khui hoih ta leh hoih ta kei leh hong api un cih kammal pen mi tampi takte zat ahi zongin ah, tuni in ka pa luang beina siuseu panin ah a piang hih thu le late pen na zakna bangbang in ah hong nuntakpih unla, zuau thu kigen hi kilkel lo, upmawh thu kigen hi kilkel lo ahih manin ah i zakna bangbangin nuntakpih ni in ah, tua laibute zong pen deihta leucin, deihta kei leucin hong appih un cih kammal pen ka zang ngei kei ding a, 10 a kizuak pen no a dingin na zat theih uh a le 10 tawh na met mahmah ding uh a, ahi zongin na zat theih kei uh a le ana muh tawh na lei uh 10 a na lei uh tua laibu pen manpha vet lo ding ahih manin ah, tuni in ah ana muh cih peuhmah pen ken ka zat loh mah bangin ah hih pawlpi in ah zong zat loh ngiat ding le khat bang gen nuam lai ka hiam cih leh, a diakdiak in ah Kawlgam pana pai mite pen, Pasian nasemte pen a tamzaw in ah zong love gift ngai le khutdawh ngen mi kitam thei. Tua dinmun ah bang gam bang gam ka pai zongin longwah ka zat ngei loh thu khat hi. Tuni in ah ka gen thu mal khat mal nihte na nuntakpih vua ahih a leh, ka pa i nuntakna bangin ah Lai Siangtho sungah kum 60 kum 70 in ah mihingte nuntakna hi ci napi in ka pa'n 64 a phak laitakin hong nusia ahih a leh, tua pen khansih kici thei hi. Tunin ka gen nop thu in ah khansih dinmun hi lo a, i nuntak hun sungin ah a cidam sinsen, kha lam a cidam, taksa cidam, a maitai ngiat, i Khristian hihna a nuntakpih thei ngiat dingin ah Topa'n deih ahih manin ah tunin i nuntaknate a kilamthak ngiat dingin Topa'n thupha hong pia hen. I lung a kim a le khutbetna tawh kipsak ni. Khutbetna i cih pen manpha in ah Late Lai Siangtho a lian 47 tang 1na sungah na en un. Den in ah khangnote in Lai Siangtho bu kibang zang zihziah in ah tha ka ngah mahmah a, tu in ah zong Late nambat 47 a neu 1 i vekpi in ah Lai Siangtho pua khempeuh in ah i simkhawm pah ziahziah ding hi. 47 a neu 1. Pan nih vekpi in, mi khempeuh aw. Lungdam hang. Khutbetna pen mawhna hi lo in ah, Lai Siangtho sunga om Pasian kammal ahih banah khutbeng dente lungtang natna panin a dam hi cih zong tua tawh a zawi tawnin i gen nuam hi. Topan minthanna in tang ta hen. Halleluiah. Kammal i zat theih nai kei a le zong zang ding hang a, tua zong a kiphuak tawm hi lo in ah, Mangmuhna Lai Siangtho sung bulphuh in ah Halleluiah a kizang hi in ah, tuni in ah Halleluiah zong i zat theih nai kei a le i vantung gam ah zong ei zong i tawta thei ding a, i leitung taksa mahmah zong suahtak lohna nei thei ding i hih manin ah, a kilawm khom khat ciang a zang thei dingin ah zong Topan thupha hong pia hen. Lungdam mahmah ing. Tu in ah PowerPoint tawh tawm khat a kalsuan hi ni. Leitungah a hoih pen zatui i cih in ah, paracetamol cih khawng zong na hi zenzen lo a, ka pa sin keu theihna paracetamol zong hi zenzen lo a, ihmut cim lo i Facebook et etna a, i lutang natna peuh para khawng i nek mawkmawk tak ciangin ah i sin hong keu thei ahih manin tuate panin zong i kidawm ding a, i off day khawng ciangin ah meltheih u le nau kihawh in ah khiatna nei ngei lo. Hua innte i gensiat khit tak ciang hih innte, tuate, hua single te ci-in ah a banban in ah mi gensiatna peuh ahih kei le mi nuntakna teng peuh kikuppihpih in ei khantoh nading ahi khol lo. Khatu ahi khol lo. Zan kimkim 12 nih nai khatkhat khawng a i kikhen tak ciangin ah bang om hiam cih leh i lutang ong na velvel in ah tua i thu kikupte a hoih kei a le zong zan thapai ihmu thei lo lai. Tua hangin ah eite in zatang ne mawkmawk ding i hiam? Tua i natna thei lopi in ah zatui dawn kei ni. Mun khat ah khat hong gen lai ning in ah, ka zin tunna khat ah ka tanaute mah uh ahi ve. A tanu inn tung pan a hong tuaksuk lengleng, "Nu, ka lutang na lua, hua Advil na ne ve," ci pian nong. A tanu in zong nek sawm, kei zong satsuh kaih cia, "Bang ne khin na hiam zingsang in ah?" "Bangmah ne nai keng." "Na nek nai kei a le na sungah a sakhan khat om limlim lo in ah zatui mawk dawn lo ding. Tua khit ciang a hang thei lo in ah zatui dawn lo ding. Tua leh nang na ihmut a cim hia?" Hong dawng mel lo. An na kham hia, hong dawng mel lo. Dai na leng hia, hong dawng mel lo. Tua in ah a nuntakna ah nitak nai 9 nai 10 bangah a lupna khan sungah a lup pen, amah kong kikalh khin nu le pan thei nawn lo. Aman zan thapai computer en, laibawl zong na hi thei maw, online tu zong na hi thei, bang hih hiam thei lo. Nang tuzan nai bangza lupna le zan zuntha ka thawh in ah na mei kimit nai kei ve aw ka cih mawkmawk le zingsang nai 4 ci. Tua le tun nai bangzah, nai 6 le lang. Nai bangzah sung ihmu, nai 2 le lang sung. Nang zani bang ne na le ka an nekin hong mu kei ve ngawk, bangmah ne lo. Zingsang in na sang pai dingin moh thoh neu khat na puak hong mu ve ngaw na ne hia, ne lo. Sang pa ne le hong kipiate na ne hia, ne lo. An ne lo, tui dawn lo. Online bek tu, lai bawlbawl, computer en en, phone en en ahih tak cianga a dai len a paikhia ding zong om lo. Zan la ihmu lo. Aman bang teng buaipih cih kithei lo a lutang na pen a nun Advil, paracetamol ne a sawl. Bangzah takin lauhuai. Tua pen a hang thei lo in ah na pen maw, zatui pen nek pahpah ding hi lo a, a hoih pen zatui i cih in ah zong hih mang zatuite hi masa lo in ah zang lo ding ci khang ahi zongin ah ol ngaihsut kei ni cih pen tuni in ah gen nuam hang. Den in ah i Lai Siangtho bulphuh ahi Late 47 a neu 1 khit ciangin ah, hih Korin masa a lian 10 a neu 31 hi in ah, Korin masa a lian 10 a neu 31na ah, zani in ah nupi kikhopna ka bulphuh Lai Siangtho i nekna i dawnna tawh Topa min i thangsak hiam cih khatvei lungngai kik ding hi hang. Tuni in ah hih tengah i muh mehteh mehgahte pen a hoih pen zatui, hih tengah i muh mehteh mehgahte pen a hoih pen zatui ahih lam a masa pen in ah thei ding hi hang. Tuni in ah leitungah mi tampi takte in ah ka duhduh ka ne ding a, leitungah ka nuntak sungin ka gawl i duhna pen ka nusia ngam kei ding a, tua khit tak ciang ka nat a le zong zatui tawh meh ning a ci tampi tak ki-om in ah, hih bangin ah i nekna i dawnna, i duhduh i nek khit tak ciangin ah zatui tawh bangzah takin ah i meh phial hangin ah tua pen khiatna nei lo ahihna tuni in ah tawmcik khat i gen nuam hi. Den in ah mehteh mehgah i muh teng pen nisim in ah ne den in ah hi lehang, khuahun kikhelna hangin ah a imih, tuih, tohkuei, gawlna, bukvei, naptui cihte pen i pumpi in nei lo ding ahih manin ah tua pen eite in ah mehteh mehgah nek ding zong ultungsak ding hi hang cih tawmkhat gen nuam hang. Penicillin zam un mahmah ni. Tua penicillin pen bang hiam cih leh ama damna, gulut lohna in ah a kizang hi in ah, tuni in ah kal nih in ah hai khat ta hih tabau ah penicillin maw, neutral penicillin pen i ne in ahi lehang pen khuahun kikhelna hangin ah nasi ziauziau, bukvei ziauziau, khuasik ziauziau cih pen om lo ding a, tua mun ah hih tengah i muhna mah bangin ah, a khatna ah mangsek pum khat, a nihna lingmaw pum khat, a thumna ah tanpaya pum nih le a lina ah lothang kang zing thum, a ngana ah lothang san pum khat le lang, a gukna ah peppermint tak thum. Tua teng nam guk gawm khawm in ah tui hai khat tawh i huan pen, tua tui kal nih ciang khat vei ta pongman in ah dawn in ahi lehang, hih khuahun kikhelna hangah natnate khempeuh om nawn lo ding hi cih pen tuni in ah a thak in ah phawk in ah bangci bawl ding, hih tengah a tanpia pumte at nen ding, lothang kheh dingin at nen ding, tui hai khat tawh huan ding. Tua in ah bang hiam cih leh mangsek i cih in ah ngetphia natna i neih tak ciangin ah kunai zatui ci-in ah kunin, tua pen i nekna pen kha mahmah in ah tua zah mah in ah hih mangsek in ah vitamin C dat nei ahih manin ah tua natna a damsak zah dong dingin ah amah in ah a nihten nei hi cih pen a thak in ah phawk ni. Lingmaw ciangin ah vitamin C le vitamin A dat nei in ah, vitamin A ahi a le i mit a dingah a kisam thu hi in ah, vitamin C pen i pumpi a dingin ah a kisam ahih manin ah, hih i nek tak ciangin ah i gawl sung buainate khempeuh hong siangsak, tua banah amah in ah tattuh dat le calcium dat nei. Hih calcium i cih pen lingmaw i nek kei a le bawngnawi zong calcium dat om ahih manin ah, bawngnawi i nek le lingmaw kisam nawn lo, lingmaw i nek le bawngnawi kisam nawn lo. Ahi zongin ah tua bang ah penicillin i zat nop a ahih a le tua mun ah bawngnawi kizang thei lo a, lingmaw bek kizang thei cih tua teltakin ah i phawk dingin a deih hang. Tanpai a leuleu ciangin ah vitamin B dat le C dat nei in ah, tua in ah hong pai ding, ei i thuak khak ding lungnote hong thahsak, i pumpi hatna hong piangsak. Tua khit ciangin ah asthma neite a dingin ah zingsang simin ah tuiso hai khat sungah tanpayu ahi lo a tanpaya tang a neite suk dingin ah a hawng tawh diah khawm ding. Minit 15 khit ciangah i dawn pen kha pian, thuk pian, tua dat in ah asthma natna tampi tak damsak in ah, tua khit ciangin ah i thuak zawh loh hih sikhang natnate zong tampi hong kiamsak ahih manin ah, hih tanpaya pen ni khat in ah pum khat zong nek dingin ah kilawm hi. Lo thangkang tak ciangin ah i an nek ciangin ah bul khat ahi lo, zing khat, zing nih, zing thum ciang i nekna in ah i gilpi an gawi in ah hong huh ahih manin ah, tua a khauh thei deuhdeuh an nek tui dawnnate i nekna i dawnna hangin ah i gilpi dam lohna a om a ahih a le lo thangkang tawh tua pen phisi ahih kei leh cutin kakue tua dingin ah kizang thei manin ah lo thangkang i manphatna zong tawmkhat hong pulak nuam ka hi hi. Lo thang san tak ciangin ah i gil sunga om i hutte zong sihsak theihna, thahatna nei, tua khit ciangin ah awmbing, tua ciangin ah i tuapte mahmah zong hong cidamsak banah hih apartment khawng, inn sung khawngah a uih a namsia om tak ciangin ah lo thang san pen i kheh khit tak ciang i inn kiute a koih lehang a uih hong hupsak. Tua khit banah naupangte cisa mahmah pen hih lo thang san a phal a phelkhapsa hi pen mu ding mah hi hang maw. A tung lama hih dana phei tan ding hi lo in ah tung tan ding hang a, tua i tanna, i atkekna a lo thang san pen naupangte khenuai ah belh ding hang a, deihtaka puansa siangtho tawh i hen pen nai khat le lang nai nih sung koih lehang a cisa hong kia ahih manin ah cisa hupna in ah zong kinei thei hi cih pen i phawk dingin a deih hang. Peppermint i cih tak ciangin ah peppermint i kongcian pen phusinan ahih kei leh ngayoh kaung. Tua hi in ah a tui a kibawl khin. In phusinan leuleu ciangin ah i ihmut hun cingta, ihmu thei lo, ihmut hun kikhel ahih a le zong tua phusinan tui i dawnna hangin ah i hong ihmusak thei. Bamiton khawng zat mawkmawk ding hi lo maw. In tua banah hih pen nasi ziaute a ding, bukvei ahi lo nasi ziaute a dingin ah tuiso sungah mal khat taksuk dingin ah tua a khu dik ding. Tua pen ni khat in ah nih vei pongman takin ah i dik pen i nasi panin ah zong hong damsak hi. Gawbi thoh mu den hang, zong ne den hang, zong man tawm mahmah maw. Ahih ciangin ah gawbi thoh pen pum khat ciangin ah phel li bang suah in ah sup in ah bawl in ah tui tawm khat bek tawh i huan pen tua tui a ha i nekna hangin ah a beisa, i tha a beisa teng pen hong dim kik khatna ah, a nihna i khuak i nasepna panin ah khuak thahatna hong pia kik, tua ciangin ah hong lansansak. Tua ahih ciangin ah hih gawbi sup a bawl kiaukiau zong pen a hoih mahmah hi in ah, neh tui bawl e. Tua dana bawl in ah a tui mu pha lo e nu ciangin maw, a tui mu pha lo ahih ciangah a bangci na meh tui bawl, a tui om lopi, a tui tangsak kha maw. A tui behlap ve hong ci e. Tua pen ken ama kia phisian chet pek kha lo e maw. A taktakin ah hih a beisa thate a dim kik ding a, kei le kei a sup a bawl hi nong kai ve. Ahih ciah tui tamsak lo ding. I huan cil a kipan tui hai khat bek tawh i huan pen mi nei i cih ciang i suankhiat pen meh tui hawp damdam khawng a kul hi lo maw. Ahih ciangah meh tui hawp damdam na in ah i gil puaksak lel dih maw, i gil tuisak lel dih maw. Nupi naupai le hi lo, gil tui kingkeng cih khawng pen. Ama nia leh tua pen an ne khin phet a i lup iu eu na maw. Satui khawng kham pikpek a, dawn pikpek a i lup iu eu na, tua khawng pana giltui hong piang hi na. A taktak a cidam khat pen giltui kaikai cih khawng om thei lo ding hi. Amen. Tua ciangin ah wih shawh nadingin ah pawlkhat khat ten ah sungtholh za khawng ne, wih cah se maw, tampipi na thei, tua pen ki-ap lo in tuni in ah i thau ma-in i ki-control ding kisam a, i thau khit tak ciangin a uihshawh ding pen tampi tak maw, pong khat i kiam ding pen nasia takin ah i nek i dawn i ki-control tak ciang kikiam pan ahih manin ah, tua pen i thau ma-in ah ka tunpi bangzah pha ahih manin pong bangzah ka phak kul hi cih tawh, i duh bangbang ne lo in ah i kidop ding hong thupi ding a, a thau khinsate a dingin a tawm khat i gen nop in ah, hih munah an ngawl lo dingin a nitak an ding pen hih tengah gawbi thoh a toh puai khat le hih mehthuk juice a kibawl hai khat pen tua uihshawh nuamte a dingin a nitak an hong hi ding hi. I tel dia. Nitak an hong hi ding in ah, hih gawbi sungah bang hi lai hiam cih leh, mehza hel thei lo ding, zasan hel thei lo ding, siciat tuamtuam mi pete khong hel thei lo ding, pemong tawm khat le ci a al pha lo hong hi ding in ah, tua pen juice, mehthuk juice hai khat bek tawh meh ding a, tua pen nitak nai 5 ah a nek khit tak ciang, a ha a nawt khit tak ciang kua in, kua in a humsel a pai phial zongin. Amen. Kua in, kua in a humsel a pai phial zongin. Kua kua in sa em dingin a zawn phial zongin. Maw. Kua kua in bufi sai a zawn phial zongin zui ngei nawn lo ding. Hih pen nitak nai 5 hun ah ama nitak an hong hi ding hi. Ahih ciangin ah uihshawh nuamte a dingin a hoih penpen. Tua ban ahi mah hih tengah sin nam nih mu hang a, hih tengah a dam laitak sin. Hih pen a dam nawn lo sin hi in ah. Tua pen a dam nawn lo sin i cih tak ciang dena i gen. Zu dawnna, muam theih tuamtuamte muamna, bia dawnna, guih theih kham theih khempeuh ci mai ni. Tua teng banah paracetamol tamna hang le lungkham loh ding pipi, lungkham ngaihsut a khitui luangluang a, maw, maigum geugau a i tuttutna panin ah zong sinnatna tampi hong piang ahih manin ah, tua pen sindam le sindam lo hih tengah khatvei en photphot ding hang a, i sindam kik nading ahih leuleu la leh den in ah i gen gawbi thoh pen juice in ah hai khat in ah kine thei, tua khit ciangin ah grape, tua pen wine a bawl ding hi lo in ah, lenggah ngiat a ne ding. Tua in ah zong kine thei, tua khit ciang kawltutui, yikhe a pa lo, zakhum a pa lo, tua a dingin ah, sin a dingin ah, tampi takin ah zatuite kibawl thei, tua banah hih gawbi hih munah gilpi pen a dam nawn lo gilpi, hih pen bang hiam cih leh a thak lua, a khauh lua, a sa lua, a vot lua khawng i nek tak ciangin ah, tua ciang an le tui i meh tak ciangin i gilpi dam nawn lo. Tua ahih ciangah i gilpi dam nading a eite in ah i nek i dawn panin ah, i lifestyle pen eite in ah zinghuan nitak huan, zingnek nitak nek pen eite in hoih taka chenching ding, tua banah a nat khit a ahi a leh dena gawbi thoh le alu a sial a juicer blender tawh gawi dingin ah hai lang sangah a tamzaw, hai khat sangah a tamzaw lo. I tel dia. Hai lang sangah a tamzaw, hai khat sangah a tamzaw lo pen an nek ma nai lang sap a dawn dingin ah i gawi khit minute 5 ma a dawn kang ding. Bang hang hiam cih leh pawlkhat khat ten dawn in ah hih freezer khawngah a koih tak ciangah a mai a nih tin bei. Minute 5 sungah pen i dawn kia le a nih tin bei. Bawl kholh theih om lo, i dawn ding lian ciangah bawl ding. Tua pen gilpi nam damna nam khat. A dangte pen zan ni zan hal ni in ah gilpi damna gen khin ang. Tua ciangin ah hih pen guh le tang natna ci-in ah libetna, amah tawh unau khat bang om hiam cih leh gout. Libetna le gout pen unau kici. Tua dan mah zunkhum sikhum zong unau kici. Tua ahih ciangah libetna nei khempeuh in ah gout nei lo. Gout nei khempeuh in ah libetna nei. I tel dia. A kitel dia. Libetna nei khempeuh in gout nei lo in ah gout nei khempeuh in libetna nei. Kitel mate. Tua ahih ciangah tua a neiten libetna ahi a gout ahi phial zonga a uih nam limlim ngapik pana kipan muam theih tuamtuamte, wine te, bia te, tuate zang vet lo ding. Ni khat in ah apple pum khat ta, organic apple hi ding a, ni khat pum khat ta ne peuh leh kha 6 sungin a dam. Maw. A hiang kha 6 sungin a dam cih tak ciangin ah tua ngapik mah kang valval kei hen la, be-ik mah meh vanvan kei hen la, mehza mah sawh vanvan kei hen la. Maw. Neh a muam theih tuamtuam mah koih zel in ah a biam ah kam kat baba zel mawk leh tua pen apple bangzah ta in ah ne in ah maw, tua teep le muamte sungah organic cih om zazen sam lo ahih takte maw. Maw, teep le muamte sungah organic cih om zazen sam lo ahih tak ciangin ah tua a nek a dawn pen organic hi hen la, zat loh ding teng pen zang kei peuh le pen ama pumpi tungah damkikna hong piang ding hi. Tua bek a sung lama ding bek hi lo in ah gobi in ah hih i liampakna, tuisa buahkhakna, mei tawh kizulkhakna cihte khempeuh zong a gobi a teh nuaizan dingin ah belh lehang tua pen meima dam baih mahmah. Tua khit ciangin ah ganhing khatpeuh in hong pet, a ganhing nam thei lo, tua zong kingah, tua ciang uilut nam zong kingah, tua ciang meima nai khat peuhpeuh zong tua gobi teh tawh i tuam ciangin ah dam baih. I tuam ciangin ah dena i gen ahi, a gobi teh pen i khut siangtak tawh nuaizan dingah a tui hong pai ding kithawi pian ei i cih ciang i meima tuam ding khatvei tuam ciang nai 8 sung tuam in ahi lehang tua pen a hoih mahmah hi. Carrot pen sitawmte a dinga la hoih, vitamin A dat zong nei ahih manin ah mit thahat lote a dingin ah zong a hoih hi in ah, hih munah celery, en nananpi ci ziau, zunsipte a dinga zong hoih. Tua khit ciangin ah dena i gen libetna neite a dinga zong hoih. Tua khit ciangin ah guh le tang natna nei limlimte a ding a hoih banah guh ngek khang natna ci-in ah a yuci paungte, tuate a dingin ah ni khat in ah 1 ounce or 2 ounce, tua pen ne hamtang ding. Ahi hang tua 1 ounce, 2 ounce i cih pen bel a teh tawnpi nih bang pha ahih manin ah gilpi natna i neih a le a tawna ne ngei lo ding. Gawizan dingin tua gawizana nek mah thupi pen hoih pen ahih manin ah tua i theih ding le i zattoh dingin a deih hang. Tua ciangin ah zunsip dente in ah tangmai gawizan ding. Tua khit ciangin ah a gawng nuamte in ah nam khat a bang hiam cih leh tangmai tawh anteh namtui, lo thangkang, tua ciangin ah honey, olive oil, hih teng gawm khawm dingin tui hai khat tawh ni khat in ah juice a hai khat ta dawn ding. Tua pen a gawng nuam ta ding, uihsawh nuam ta dingin ah nam nih kihel ahih manin ah hih a gawng nuamte in ah ni khat a juice a hai khat ta dawn ding. An nek le tui dawn pen kihalsak ding. Tui i dawn le an nek man nai lang hal ding. An nek khit nai 2 hal hamtang ding. Tua pen i theih ding thupi. Tui dawn hoih mahmah ci napi hangin an le tui i meh den kei tak ciangin a gilpina kingah thei maw? Ahih ciangah kei bang tu zingsang ka thawh in ah hih half liter tuite thawl nih dawn khin. Ka dawn khit tak ciangah kei le kei a cawsawh, tua khit ciang dai leng kipumsil ka lu sawp, tua khit ciang papaute innkuan tawh shopping pai, ka tun ciangah siapate kiangah hawh, ka tun leuleu ciangah pasaute kiangah an ne a pai, sabuai tungah tui thawl khat hong tung kiukeu lai, ei hang ken khoih lo, bang hang, ka dawn hun hi lo. An le tui mehmeh cih khawng pen dawn hun lo a, a kicing dinga i dawn loh cianga pen an nek ciang dangtak den ahih cianga an le tui meh piahpiah. Ahih cianga i gilpi a dinga hoih lo zaw. Ahih ciangin a tuni in a tawpna i gen nopin a bang hiam cih leh i pumpi tungah singgah nam khat peuhpeuh pen hih pen ka mit tawh kibang ve aw, ka lungtang tawh kibang ve aw, hih pen tua tawh kibang ve aw na cih na theih om nak leh Pasian in i pumpi tungah hong piak organ-te tawh a kibanga a bawl mehteh mehgah pen dam nadinga zong hong piak ahih manin ah tuate tampi tak lakah tawmkhat eite na ensuk lai ni. Hih munah dena i gen ahi carrot pen hih bangin a bang hangin a at sese i hiam cih leh hih a lai-a pen a tungin a i at tak ciangin a hih i mit sunga i mit nauta tawh kibang lo mahmah ahih manin ah mit a dingin ah pel lo a nek ding a kilawm ahih manin ah hih pen juice hai khat ta i mit thahat nading bek hi lo, i sisan hat nading le mit na nai lo sisan kiam hih tuitu nei ahi lote limlim in ah juice in ah bawl in ah ni khat in ah hai khat ta nek dingin ah tha kipia nuam hang. Mehthuk i mu ngei citciat diam thei khang, ken zong ka sin ciang ka theih khak hi panin ah a sungah i phalkhak ciangin ah khen li om sese in ah tua pen mihing khat in ah lungtang in ah deih li om ahih manin ah tua pen lungtang a dingin ah a hoih mahmah meh thuk hi in ah, den a i gen libetna le gauh neite limlim in ah a sunga a tangte paikhia in ah a hawng met lo, organic ahih nak leh a tang le a hawng gawi khawm in ah juice hai khat i nekna hangin ah i lungtang hat hi. Ahi zongin ah tua Pasian tungah ki-ap zawh lohna, mi mawh i maisak zawh lohna, i heh luat hangah i lungtang kisai vatvatna hangin hong damsak khol lo ding ahihna zong khatvei phawk kik ding hang a, tua pen na lungtui cawcin maw, na lungtui cawce maw, na lungtui a ne maw, bang hih heart attack lungtang i problem khat peuhpeuh hangin ah ei lungsim kizawh lohna, lungsim natpih ahi lo natnate pen tampi tak zo ahihnate phawk ni. Den in ah i gen grape pen hih danin ah a bawkpi in ah i et tak ciangin ah lungtang tawh kibang hi ci. A tangtang khat ta in ah hih danin i et ciangin ah sin tawh kibang ahih manin ah sin a thahat nadingin ah hih pen organic hi ding a, uai ah a kibawlsa a uai hi lo ding. Tua ka gen theihna in ah tintan pian Meli len ah a nung lamah khangnote in bang ci hiam cih leh, ni khat in uain thawl khat ta ka dawn uh hi, tua in ah a thih a mu om diam ci se. Ahi ciangah ken bang gen, uai thu gen lo maw, a muat khit ciangah lung hong amsak thei tua uainte hi lo in ah a siangtho mahmah banah zatui tawh a min ahi lo, organic hi se ding. Tua ahih manin ah hih pen lungtang tawh kibang, sin tawh kibang ahi a leh i lungtang le sin thahat nadingin i nek ding kisam hi. Hih tengah walnut, walnut pen ahi teng mun i et tak ciangin ah i khuak kilamzia tawh kibang pha mahmah ahih manin ah nu le paten tate khuak pil nading, nu le paten carbohydrate, zani a i gen carbohydrate tampi i nek khitna hanga i memory maw, i memory pen hong lu ta in ah na i hih ding khat pen mangngilh ziauziau. Ahi na, biakinn pai ding zani a i gen bang, Lai Siangtho bu le matsuh bu pen koih linlian in biakinn pai ding, mawtaw tung kahto, sabuai tungah tua mangngilh, biakinn tung la kik, biakinn pan ciahkhian biakinn sungah nusia leuleu. Ahi na, ahi ciangah tua i memory ciapteh theihna a hoih nawn lohna pen i nek i dawn sungah carbohydrate tam lua khin limlim ahih manin ah naupangte khuak hat nadingah nu le pa in ah hih walnut-te zang ding, pia ding, ni khat a tang khat ta. Tua ciang nu le pa memory hoih nawn lote in ah zong a hoih kik theih nadinga ni khat tang nih ta bang ne hamtang ding hi. Hih tengah kidney beans, hih pen kidney beans a cih mah banga kidney tawh kibang takpi, i kal tawh kibang takpi ahih manin ah be namkim i nekna hangin ah protein dat kingah banah hih kidney bean i nek tak ciangin ah i kal hong damsak a, pawlkhat in ah be ka nek ciangin ah ka huih khang ahih manin ah ka ne nuam kei hi a cihte pen bawl dan siam lo hi in ah be tawh kilem lo, hih natural tawh kilem lo cih limlim pen om ngei lo ahih manin ah zingsang ciangah i huan ding peuhmah bekeu nam ahi a leh nitak a tui le ci tawh diah dingin zingsang ciang huan ding. Tua hi leh huih khang cih bang om lo. In ah black bean, kidney bean le tua ei i nek ngei i kalapete be namkim, tua khit ciangin ah soya bean, tua pen i nek pelmawh ding, bang hang hiam cih leh sa sanga zong i nek zawk ding a thupi zaw lai hi. Protein dat a dim banah ama sungah a kihel natural pen hoih limlim ahih manin ah tua pen ultungsak ni. Hih munah singgah nam thum kimu, thawhbat, piat le bang ahi a khat pen manta. Manta thu i gen nopin a bang hiam hih cih leh hih pen a zung, a gahna a zung kicin, hih pen a nun kici maw. Tua a nun pen pai ngei lo ding. I kanga, i tuihuana, i ema a bang ahi zongin ah tua pen ne hamtang ding. Natna lungno dal ahih manin ah tua pen pai ngei lo ding hanga i nek ding. Tua ciangin ah hih nam thum tengin ah numeite naubu thahatsak ahih manin ah numeite a dingin ah thaza nam khat. Tua ciang a lamdang khat a thawhbat pen pumgol viavua ta le a hun cin ma lo in ah um phial lecin lim ngei lo. Aman hun khat nei. Tua in ah i et tak ciangin ah a pak panin ah tua a kilo thei hun dong, a ki-um thei, a kine thei hun dong pen kha kua vilvel sawt hi ci. Ahi ciangah numeite in ah nau a pai ciang kha kua pai a, kha 10 ciang suak ahih manin ah numeite naubu thahat nadingin ah hih thawhbat pen nasiatakin ah a kizang khat ahi hi. Hih theiba ciangin ah pasalte a dingin ah thaza a piangsak, singgah nam khat hi. Kawlkai tak ciangin ah bang hiam cih leh Dula nei ten ah a maitabau ah pen bang hiam cih leh Dula pen nam thum om, bang nam bang nam hi ta leh Sunghul, Sungkhak maw. Ahih ciangin Dula nei limlim in Kawlkai pen ne hamtang ding, sung nemsak maw. I sung hong nemsak, tua khit ciangin ah i sisan paidan pen balance hong piangsak ahih manin ah Kawlkai pen nek ding kilawm hi. Olive, olive gah maw. Hih zong numeite a dingin ah naubu thahatna a piangsak khat hi. Lothang zong gen khin hang. A tawpna bang gen nuam i hiam cih leh i nuntakna sungah a thupi lo thu khat zong om lo a, sum le pai zong thupi, kim le pam kizopna zong thupi, i kha a ding zong thupi, i pumpi taksa cidam nading zong thupi, i innkuan nuntak nading zong thupi a, tua khempeuh pen i zat siam a le ei a dingin ah a manpha penpen hi in ah, i zat theih kei a le zong leitungah na manpha khat zong om lo, na khempeuh a mawk napi cih pen tuni in ah i tel ding le i nuntakpih ding le tuni in ah i taksa a dam limlim nak le i kha zong thahat ding a, tuni in ah a nungta Pasian i belhna, i muanna le i nuntakna sungah Khristian taktak i hihna pen hih non-Christian te na ei i nuntakna, hih nun hih pan a nungta Pasian beel takpi mah ve e, nuntakpih takpi mah e, maitai takpi, cidam takpi, kha thahat takpi hi lo maw? Kalsimin biakinn pai den, Lai Siangtho sim den, a tate pattah den ci-in ah khuavak hong muh theih nading le a mit ngei lo khuai meivak bangin ah i nuntakna a tang den ding a, i nuntakna mite sim theih le mite nuntakpih theih ahi ngiat dingin ah mimal khat kimciat i biak Pasian thupha hong pia suk ta hen.